बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगांसिंगिदमक्ता हीरा मोतीदगिसु हेन्ना तांगलबा दुआ अमा ngasi ekoi khangminnasi hairiba dua asi angang khudingmakki oina yamna kanaraba duani madudi karino haiba matamda pikliba angangsing amadi chauraklaba angangsing jobi larik tamliba khudingmakki yamna kanagani larik tamliba angangsingna makhoigi sabak haibadi makhoigi para adu sondringaigi mamangda hairiba dua si tarerak solaga masada kamsinba adugi matungda makhoina yat tawningiba soningliba adu sonba tarabadi Allahna yamna thuna fahanbigani amadi faraba matungda su hairiba asi makhoigi zihanda Allahna lengdana leihanbigani hairiba dua si talba tamliba angangsinggidamaktasu hafiz tamliba murubi tamliba angangsinggidamaktasu yamna kanagani amadi iskulda tamliba angangsinggisu makhoina larik sondringaigi mamangda larik sonba phamakpa matamda hairiba dua si tarerak hana solaga masada kamsinba adugi matungda sonba haurabadi Allahna yamna kanahanbigani mama mapa oibasingna angangsingda hairiba dua si chimpha fahanbiyu amadi chimpha faraga jabbi larik sonba phamba matamda larik sondringaida hairiba dua si hana solaga masada kamthanbiyu dua sidi tarerak songadabani aduga masada kamtharaga larik sonba tarabadi Allahna makhoina soliba adu yam thuna fahanbigani amadi फाखरिब खुदिंगमक अदुसु मखोइगी जिहंदा अल्लाहना महफूज ओइना थंबीगनी इंशाअल्लाह। हाइरिबा दुआ अदुदी अल्लाहुम्मा नव्विर क़ल्बी बिइल्मिका वस्तअमल बिबदनी बिताअतिका वबारिक वसल्लिम अलैहि। अल्लाहुम्मा नव्विर क़ल्बी बिइल्मिका वस्तअमल बिबदनी बिताअतिका वबारिक वसल्लिम अलैहि। हाइरिबा दुआ सिनी अल्लाह ताला ना एखोय खुदिंगमक अमल गे पंगल पीनबिबो ओइसनो।